Manga pacik-pacik tangan urang? Manga pacik-pacik tangan urang ko? Kata nah ko lapeh nah. Manga ko pacik-pacik tangan urang? Manga pacik-pacik tangan urang ko? Lapehan. Lapehan nah. Ya, jadi pacik jo tangan urang ko. Pacik nah ko gata nah jadi urang ko. Baa ko pacik-pacik tangan urang ko? Lapehan nah. Lapehan. Ih, jadi pacik jo tangan urang. Lapehan. Baa ko kada nah ko pacik tangan urang ko? Manga ko pacik? Manga pacik tangan urang? Lapehan. Pacik tangan urang ko. Lapehan, curang. Kok payah nak ko malapehan je, payah je ni pacik tangan urang. Lapehan, jadi pacik je tangan urang. Oh, lapehan. Sia lah pacik ni lah. Lapehan lah. Jadi pacik jo, kata. Oh, lapehan, curang. Sia lah pacik ni, kawan, ado salahnyo. Lapehan lah, jadi pacik je tangan urang. Lapehan, curang, kada lah ko. Kalau pacik ko model iko, ah. Iyo, jadi pacik. Kok tabaliak, ah? Astagfirullahaladzim. Lapehan. Pacik tangan urang. Kok sia ado mamacik tangan tu? Tangan awak ado pacik tangan ni. Lo keceknyo. Lapehan. Jadi pacik je. La ilaha illallah. Cobaan hidup seberat ini kah? Cobaan hidup untuk laki-laki, ya Allah. Sehoror ini kah hidup laki-laki, ya Allah. Inyo urang pacik, awak nak kena tuduah. Awas lah, tangan tu jadi pacik juo, lapehan lah. Ado kami mamacik doh. Lapehan. Ado kami mamacik doh, lapehan lah kua. Jadi pacik jo. Ado kami mamacik doh. Ado kami ya, model iko nya. Lapehan lah. Ya Allah. Ya Allah. Lapehan. Pacik tangan urang, bukan anu, jadi urang. Kau pacik tangan urang. Ado racun, Dek. Lapehan lah. Di bawah manjua racun, Dek. Ih, pacik tangan urang. Lah baa mati ge, Bang, kalau pado kanai fitnah model iko. Lah baa Bang mati bunuh diri doh kalau pado kanai fitnah. La ilaha illallah. Pacik tangan urang. Sia nan mamacik tangan, Dedek? Lapehan. Pacik-pacik juo. Mati bunuh diri lah, lai.